Totanga makomi ya bule. Matthieu chapitre 27. Mata chapitre 26. Matthieu chapitre 27, versets 1 à 6. Mata chapitre 26 kakumpala ni kudi kisambombo. Dès que le matin fut venu, tous les principaux sacrificateurs Oui, madame. et les anciens du peuple tinrent conseil contre Jésus pour Tel les, conseil contre. Jésus Merci, madame. pour les faire mourir. Après l'avoir lié, ils l'amenèrent et le livrèrent à Ponce Pilate, le gouverneur. Alors Judas, qui l'avait livré, voyant qu'il était condamné, se repentit et rapporta les 30 pièces d'argent aux principaux sacrificateurs et aux anciens, en disant, J'ai péché en livrant les sangs innocents. Ils répondirent, Que nous importe, cela te regarde. Ah, Judas jeta les pièces d'argent dans le temple, se retira et alla se pendre. Les principaux sacrificateurs les ramassèrent et dirent, Il n'est pas permis de les mettre dans le trésor sacré, puisque c'est le prix du sang. C'est le prix du sang. Ah, c'est vous que Dieu vous bénisse, bénisse sa parole. Sombela hanshi Nzambi anubenesha benesha ndiyi diende. Ma pensée ce matin s'intitule Les faux boules de Judas. Lungenyi lwanyi lwa mudinda emu ludi luamba ni lungenyi ni menji mabi bia Yudas. Les faux boules. Abouli Mabe. Ah. Les faux boules de Judas. Lungenyi lubi lwa Yudas. Abetaki Mabe. Uvua muele menji bibi. Dingambile ben lukuna bebe. Nazoyebisa bango nano boye. Badi bamweneke ni badi kaba bamwene. Ba oyo bazomonana na bao bomonana te. Badi bende ni jine je Ba bamukana. oyo bazotambola na kombono na monoko. Babeti Mabe. Alobi bango basali calcul ya mabe. Ils ont fait un faux boule. Ah. Mbele menji bibi. Pourquoi Judas a fait les boules? D'où vient cette pensée faux boule? Lungenyi lulwani menji mabi a Yudas ndo hatukila hachini. Je l'ai tiré dans ce verset 1 à 6. Ndi muluhatula mu mvense ikubangila kuwa kumpala ni kudi Et mwisambo. principalement au verset 3 et 4. Nanga nanga kumvense mwisatu ni mwinayi. La Bible dit, en voyant Jésus arrêté, Bible tuwamba ni hakamona yiba kuata Yesu. Judas retourne au temple, Yudas ujuhingana mu ntempelo. rencontra les principaux sacrificateurs, Ulokututakana ni bakuiji banene. les anciens du peuple. Bakulu bachisamu. Or, à la première rencontre, on lui a remis l'argent. Habi kuditutakene dia kumpala hadi bamuhesha makuta. Il a rencontré les principaux sacrificateurs. Wakatutakana ni bakuiji banene. Il y a trouvé les pharisiens. Kusangana iba falesi. Il a trouvé les anciens. Kusangana ibakulu. C'est là la première fois qu'il a reçu l'argent des traîtrises. Kimusangu wa kumpala ujimu yakangata makuta a mutungiji. Mais quand il retourne pour se repentir, la Bible dit, et Judas se repent. Est-ce que c'est la repentance réelle? Kadi hakadi yoyi walukilaha unyingalela mudi Bible wamba ni wakanyingalaje muchimeu uva munyingalaje mushima cha bulelelayi. Parce qu'on ne peut pas se repentir et après aller se pendre. Balu kamwe ni mushindo wa kunyingalaje muchima kadi hashisha kuyaka jowata. Parce que la repentance Bwalu bwa kunyingalaje kwa muchima est une tristesse kudi kuikalanga na que jibungama nous éprouvons jitu dituleje pour une action kuichila hachenze que nous avons menée dans le passé ou dans le présent, chitu dibenza ni mu matuku mashala ni mu bwalelu pour lesquelles nous regrettons, chitu ditunyingalala bwa chini tuvo bachenza pour lesquelles nous confessons, tuchitonda tuchijikula pour lesquelles nous nous repentons, nous nous culpabilisons, tudi tudi tudibanda tuleje bimpa ni pour tudibenza bi lesquelles les actions nous portons une tristesse d'avoir offensé Dieu et les hommes. Ah, tushala nankunika nyinga nyinga mu moyi babungama bwa kuikala benzela Et nzambi ni il n'y bantu a bibi pas de repentance sans l'action du Saint-Esprit. ni kakwene tinyinga lashe dia mutima kadidisaka kudinyuma Toute mwipa repentance sincère vient, c'est l'œuvre de Dieu. tinyinga lashe tionsu dia mushima dishuwashuwala nchenze dichanyuma Une mwipa repentance accompagnée par le fait du Saint-Esprit. C'est pourquoi la Bible dit, n'attristez pas le Saint-Esprit, n'éteignez pas le feu du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit là est utile dans notre conversion et dans notre repentance parce que la vie de chaque enfant de Dieu est une vie de repentance du jour au jour. Kunyingalaja kua mutshima kudi kuikalangana tshienzedi tshidi tshifumina kudi Nyuma Muimpa. Ke mudi Bible wamba bua ne, Kanujimi kadilu ka Nyuma, ne kanubungamiji Nyuma Muimpe wakanuhebua. Bua tshinyi? Bualu bua Nyuma Muimpe kudi muana wa Nzambi udi tshintu tshia mushinga wa bungi, bualu muoyo wa muana wa Nzambi ku dituku ne ku dituku udi muoyo wa kunyingalaja kua mutshima. Selon Proverbe chapitre 28, Bilondeshelangane ne Nsumuinu au verset 23 13, que dit la Bible au sujet de la repentance? Ka 13 kadi kamba bishi bua kunyingalaja kua mutshima? Est une confession de péché Tshidi tshikalangane dijikula dia mpekatu. pour lequel nous regrettons. Ditonda dia mpekatu itukadi tunyingalela. Nous éprouvons des sentiments de remords. Tuleja nanku kanyinganyinga ne dibungama. Nous les déclarons. Tujikula ne tutonda mpekatu eyi. Nous les quittons. Tuyumbuka ne tuyilekela. Et nous les abandonnons. Ne tuyilekelela kashidi. C'est ça la pensée. Et selon Paul en 2 Corinthiens chapitre 7. 2 Corinthiens chapitre 7, verset 9 à 10. La repentance selon Dieu, nous regrettons. Ça provoque à nous une tristesse. Et cette tristesse nous conduit au changement d'avis, au changement de mentalité, au changement de comportement, d'attitude sur le même fait. Est-ce que c'est bien compris? Tu peux traduire. Dibungama dia kudi Nzambi kadiena dienza bu muntu ukuluka mu masandi, ulomba lusa, butshia malaba kuhingalayi mu masandi, ulomba luse kuhingala kabidi momu to. Atshi mmajiya tshianana. Kadi dinyingalala dia kudi Nzambi didi difikisha muntu ku dilomba dia lusa, dishintulula dia muenenu, dishintulula dia ngenzelu, kayi uhinganuka kabidi ku bintu bia kale abi to. Dibungama didi difikisha ku luhandu, c'est ça la tristesse qui produit le salut, qui vous amène au salut, qui vous amène au salut, qui vous amène à la délivrance. Donc vous ne revenez pas sur les mêmes erreurs, parce qu'il y a le fait du Saint-Esprit qui vous a convaincu, vous avez posé un acte du changement d'avis et Dieu vous pousse à marcher. Mbuena kuamba ne, ndibungama didi difikisha muntu ku luhandu, kuyi uhinganuka anu ku bienzedi bimue bimue. Maintenant, Judas se retourne au temple. Mpindieu Yudase udi uhingana mu ntempelo. La partie absente, c'est celle des pharisiens. Mpindieu Bafalese kabena koku kabidi to. Mais il trouve les anciens et les principaux sacrificateurs. Kadi udi usangana anu bakuidi bakulumpa ne bakulu. Dans le temple. Mu ntempelo amu. Il se repent. Udi ubanga kunyingalaja mutshima. D'avoir trahi le juste. Bua kuikala mutungile muntu muakane. Mais tu as trahi le juste. Kadi udi mutungile muntu muakane. Il y jette l'argent, l'abandon. Udi wimansha makuta. Là où il avait tiré là. Anu muaba uvua muangatshila au. Pourquoi il va mourir? Mpindieu udi uya kafua bua tshinyi? C'est là mon boulot. C'est ça les faux boules de Judas. C'est ça là. Ce que nous voulons voir. Ke muaba udi meji mabi a Yudasa au, ke muaba utudi tuamuenena. Pourquoi Dieu permet que Judas se pende? Mbua tshinyi Nzambi udi witaba ne Yudasa aya kadiowa? Qu'est-ce que je comprends par les faux boules de Judas? Nanku ha meji a mabi a Yudasa ndi ngumvua tshinyi? La Bible dit, souviens-là de là où tu es tombé. Bible udi wamba ne, Vuluka muaba uwakudishindila. Qu'est-ce que la Bible veut dire? Bible udi ujinga kuamba bishi? Kumanya ne muaba udi mudishindile to, kadi avant kudishinda udi mubanga kutetuka. Komona kaka esika okweli te, kasi yambo no kokweya, obandaki kotepatepa. Bantu ba bungi badi bamona ne tshibula. Ebele ya bato bamonaka kaka kokweya. Mais tshibula tshidi ne processus, tshidi ne malu adi menzekele muntu bua kudifika ku dishita. Nzoka yambo mutu akweya abandaka nanu na mabaku. Muntu kayi kadishinda kayi mutetuka to. Mutu akweyaka te soki naino atetuki te. Il faut commencer par mener des faux pas jusque les faux pas vous conduiront au tomber. Bidi bilomba kuanji kuenda utetuka, nanku kutetuka ki kua kufikisha ku tshibula. Kutetuka kua kumpala kua Judas. Yango kotetuka liboso ya Judas. Il n'a pas connu la defection des faux amis et des mauvais compagnons. Yeye kakalekelangana ne balunda babi ne bantu bavua Frère, usoma nabu babi. Bua tshinyi vi wetu dienu bantu bonso bamone ne Nzambi watu tumukulu? Un certain moment tuhingana no hanshi. Est-ce que Nzambi wetu ngwakita mata? Mpo na nini vie na biso ezali kaka bato bamoni neti Nzambe atomboli biso, ah biso tozongi na se, est-ce que Nzambe na biso azali ya kokita mpe komata? Vi mwimpe ubang. Vie ya malamu ebandi. Tuhingane ku vie mubi. Tozongi na vie ya mabe. Louange. Tokumisa Nzambe. U changer mo insomnie. Esili tokomi kozanga na pongi. Problème ki mwabudu mona insomnie to. Likambo ezali esika omoneli ozangeli pongi te. Faux pas. Ezali mabaku ya Et le nsima. premier faux pas, Ni tshidia tshibi tshia kumpala. Entretenir les fausses relations, les mauvais compagnons. Muntu eu, muntu jinende. Mutu oyo mpenza. Mwana, muntu jinende. Moto oyo. Udi tire chimu ye. Yango ozwaka nini kati na ye? Judas voendeni Yesu. Judas azalaki otambola na Yesu. Appelé, Jésus a veillé toute la nuit sur la montagne pour choisir les disciples, les apôtres. Parmi les choix de Dieu, il y a Judas. Yesu wakatshisha kumukuna butuku bujima bwa kusungula bayidi ni bapostolo munkatshi mwa badi basungula ihani mahami butuku bujima Yudas hendudi muomu. Mais malgré les choix de Jésus, Judas n'avait jamais quitté l'ancienne religion. Kadi nansha muvua Yudas musungula kudi Yezu amu kavua muanji kuatuka mu ntendelelu wenda wa kala to. Kuja kwa mesa abiji non seulement kudi kutwajila muntu constipation, mais kuja kwa mesa abiji kutukwende ni poison. Yango koliaka bamesa ebele ememelaka kaka mutu constipation te eyaka mpe na poison. Hakadi kudi Yesu. Awa okomi deja epai na Yesu. Bilunda lunda. Yango bakimoninga ya mabe. Bilongo. Bakikonnaissance wana. Bilelelele. Yango baboyebana Ilikani wana. bi contribuer ni ku vie présente ni ku vie spirituelle défection, s'il vous plaît. Oyo ezali kosunga yo te na vino ya lelo to na vino ya molimo kabwana na bango. Bantu ba moba mwabu. Bato moko wana. Lelo wabi hat. Lelo obengani bango. Bantu ba moba mwabu. Bato moko wana. Malebe tube mwana. Lobi tomoni bango. Faux boule. Eza ba faux boule. Fausse affaire. Yesu mumubikili uduka di retrouver ni ba anciens ba pharisiens bishi. Bwalbo mukando wa Nzambi ndombe ni les anciens, les pharisiens, les sacrificateurs s'étaient réunis et cherchaient par quel moyen ils pouvaient avoir Jésus et le tuer. Yesu abengisi ye ndenge nini yake azokende kokutana mpenza na bampaka, na batumimbeka, na bato nyonso wana, po Bible ezali koloba ete bango basalaki lisanga bayeba kozwa ndenge nini bakoki kozwa Yesu. Badi munkatshi bwa kukeba bule ngenyi muntu tudi bwa kuheta bwa tuhete Yesu avec des arguments solides tumushebe. Bazala kati ya kobunda Yesu wendu ishi, wendu longesha. Et ba adversaire ba Jésus, ba bwenzema réunion, ba kebe ma stratégie kai. Mutu bwa kuheta muntu. Bango bakoti makita awa bazali kobunda-bunda. Soit pas Koloba ndenge nini tokozwa Soit Yesu pas ignorant. oyo? Nani yango moto akomemela biso Ne Yesu pas par oyo? l'oubli, mon fils. Nzoka ye koto ya zoteya. Adu wa mwima nukulu uja nshima. Mweka mudi mweka réunion ki mishika to. Ben lukuna be babonang. Badi benze abure mushindu kai utuli bwa kumuhekesh. Awa yo za ya Mushindu kotelema. kai utuli bwa kumuavoir. Awa yo za ya kotelema. Ozali kolia pe kosala na bandenge ozosala wana. Banguna lopela ngambo na bango. Bazali kosala makita komituna tokozwa ye ndenge nini. Tokokweyise, tokokitisa ye ndenge nini. Chintu chonse chichima na kulu chichenze nyoka bo. Eloko nyonso eza ya kotelema ebangisaka nyoka. Kubolaka di nyoka busuku chisumudi chisumini kuchikanga. Yango soki nyoka alingi aswa yango akoswela yango na talon. Kajiji mwima na kulu ye mwikala vigilant. Kasi soki moto atelemi aza ya kokeba. Mwikala wina makabidi hansi. Soki atalaka pe na se. Ukadi kulu. Nzoka aza deja likolo. Kadi wina mahansi. Kasi azotala na se. Udibo kusompuka kumorsiri wa nyoka nkuboze nyoka mutu. Akoki konika mutu ya nyoka. Kadi babunya di bima na kulu. Kasi ebele tango batelemaka. Meso bukato tangela hansi. Miso na bango etalaka lisusu na se te. C'est pourquoi Jésus va chaque soir, chaque matin en prière. Yango wana Yesu bapoka pe batongo nyonso azalaki kaka na kati ya mabondeli. Mulumu limpe mutu litwende mubelu kuna mbabunyi bahita badi batu na. Na sango malamu epai tozali kotambola, banguna bazali ebele koleka bato balingi biso. Nakwambili te tufumane bo kumwe kabatangila kukakenga ni kutuyai. Mudi mukwa kala dia chimune kuto. Babini batutuyila. Badi diviser nyoke di muka chimwa. Nituka ni mudi mudu double. Misango sa tukuri tuko. Mais si vous avez pris carte, dingambile mwanangi, kumonyi mwabudi mudishindele, ça ne marche pas. Komona te siko Comment kweli. je suis tombé. Oh, nga Ne dishindele. cherchez pas les sorciers. Lekele kuke baba Le logito. problème, c'est toi-même. Chilumbu ngwe wanka yeb. Premier faux pas. 1. Dite tuka ni chide chibichela. Mbujimayi ni tetu baluba tuli baso bantu badi batuflatter bikole. Biso baluba na bato ya Mbujimayi tosepelaka na bato baflataka biso mingi. Et nous aimons aussi des prédicateurs flatteurs Ne tudi bananga tini bayishi badi balabidila qui nous encouragent aussi même dans les mal. Badi batukankamika nansha tetu mu bubi. Parce que pour eux, leurs intérêts, leurs regards, c'est ce que nous avons et non notre vie. Bualu tshidibo batangidila mbitudi nabi ki mioyo yetu. Acceptez l'évangile de la croix que je prêche. Kumonye ni chibule to mwana faut pas. Komona kaka kokoya te tala mpe mabaku. Relation ya kala du ya entretenir lelo bwachi. Yango bato ya kala wana ozokoba kovandaka na bango ti lelo mpo na nini? Relation ya kala nyika kuleji kudi balamba nyambwa. Bato ya kala wana bakotalisa esika balambaka bambwa na banyau. Bon, we muntu we wa. Yango mutu lokola yo. Mais c'est quand musomba. Ovandi na mesa nini? Na sho nono secret. Ata kozomela ba sucre. Nzambi libule wa buloko loko mesa nuwa. Est-ce que Nzambe akoki oya na mesa ya boye? Hatuku mujingumba dia baflatter binatwanga badi baoppose muntu ni bantu badi bua kuajouter plus mu vie wende. Badi benza bule bua mushindu kayi tudi bua kueta Yesu. Yango bazolinga bule bazwa Yesu. Je te parle avec amour. Badi benza réunion. Basali likita. Bakeba badisumba. Bazali koluka bato ya kosomba. Bakuhesha makuta. Bato bakopesa mbongo bakoleisa kanyaka. Wakanyanga ni mutoko obwino di kuhesha makuta udi kusumbawo. Po bakende kobebisa obe motema mundele wana oyo azali kosomba yo. Muntu kini bokwete plus ikala kini mwana budi mweshe plus. Jamais moto akoki ozwa eloko ya plus soki aza na ndeko oyo azali kotinda. Kuna. Adi mubiru bokusumbisha mbobo di momba. Tango yo mushikwambele basumbisha bokwesha makuta wi. Tango yo zokota. Mwaba badi mukachi mwakukebe bulu ni tumunyanyile chisalu echibishi. Wewe Yudasi ukadi kudi Yesu kadi mu réunion wa mu ntempelo eu ni bantu aba badi babenga Yesu aba udi mukenza mutshinyi wafiki bishi. Judas okomi na ngambo ya Yesu likita. L'ennemi de mon papa, c'est mon ennemi. Mukanda wa Nzambi wamba ni soumettez-vous à ceux qui vous conduisent dans le Seigneur. Regardez comment ils ont marché et comment ils ont fini dans leur marche avec Dieu. Imitez leur foi. Imitez quoi? Leur foi. Bamini imitez bu muntu bobo. To comportement to. Imitez leur foi. Kwamba ni boko ni bafuka ba imbi Nzambi to. Parce que Élisée moufo malédiction. Mon fils, écoute. Élisée moufo dysenterie amibienne. Hémorragie de la dysenterie. Selon la loi mosaïque, muntu djufo disama dia munda mashi, c'est une malédiction. C'est ainsi que ba prophète bon so ba shilen kita, kadi Élisée qui moi shilu kita wa disama dia kafui. Kadi malke disama mifu bayende mibishanga. Faut mubishanga na papa. Écoutez ce que les pharisiens vous disent, mais ne faites pas ce qu'ils font. Mais ouais, pasteur, tu es modèle des troupeaux, tu dois être modèle en toutes choses. En tant que modèle des troupeaux, on doit être modèle, hein? En toutes choses. Ambe de faux boule. Faux boule. Commence par le faux pas. Commence par le faux pas. Akakanyinyi kamata mashi ngakalami. Ah, kana akanyinyi ndika shikishanyi. Ninduisha malaba. Akakanyinyi. Faux boule. Le faux boule de Judas. Amen, amen. Amen. Mundenge lokuchangwa leke tika ba faux boule. Tika ba faux boule. Mundenge lokuchangwa tika ba faux pas.